Nu, stimor mia tingis, malgrau cia instruccioi. Ho, inspektoro Chalmers, bon venon. Mi credas che vi pretas por ne forgesebla tag mangio? Certe. Ho, dio. Mia rostajo ruinigitas. Sed kio se... Mia cetos rapid mangiajon, kai shaini goscinki el mia propra cuirajo. Brave diable, Simor. Simor! Inspektoro, mi nur... nur streczas mia insuro i nie fenestro breto. Izometria exerco. Vi volas aligi min? Kial fumo aliras el cia forno, Simor? Ah, ou, tio ne estes fumo, tio estes vaporo. Vaporo de la vaporumitei konkoj, kiu ni manĝas. Vaporumitei konkoj. Inspektoro, mi esperas, ke vi pretas por bongustaj hamburgeroj. Mi pensis, ke ni manĝos vaporumitajn konkojn. Ho, ne, mi diris vaporumitaj ŝinkoj. Kial mi nomas hamburgerojn? Ci nomas hamburgerojn vaporumitaj ŝinkoj. Jes, tio estas regiona dialekto. Aha, kaj kiu regiono? Norŝtata Novjorko. Vere. Nu mi devenas de Utica, kaj mi aŭdis neniun diri vaporumitaj ŝinkoj. Ho, ne en Utica, ĝi estas Albania esprimo. Okej. Rigardo, tiu hamburgeroj tre similas al tiuj de Krusty Burger. Ho, ne. Patentitaj skinneraj hamburgeroj. Malnova familia recepto. Por vaporumitaj ŝinkoj. Jes, kaj ci nomas ilin vaporumitaj ŝinkoj malgraŭ la fakto, ke ili evidente rostitas. Do mi faru iu... Pardonu min por sekundo. Kompreneble. Nu, tio estis mirinda. Ni havis bonan tempon, mi lacegas. Jes, mi devus. Dio mia, kio okazas tie? Aurora Borealis? Aurora Borealis. Je tiu jartempo, je tiu taktempo, en ĉi tiu parto de la lando, lokalizita tute ene de cia kuirejo? Jes. Ĉu mi povas vidi ĝin? Ne. Simor, la domo brulas! Ne, patrino, tio estas nur nordaj lumoj. Nu, Simor, ci estas stranga homo, sed mi diru, ci vaporumas bonajn ŝinkojn. Helpu! Helpu!